интернет желілерінен көрсетіп жатады. Арақты пластикалық бөтіркөгі құйу алып, ингаляция жасайды екен. Ұшыл тұра болды. Бұл айтарым ұрматты көрерман. Албетте, бұл вирусмен сіз жолғашыз. Анан күнде 24 саат бойы, 365 күн бойы жалаң спиртке өзіңіздің демалу жолдордың барын күйгізіп салу бұл албетте тура емес деп саналады. Андан шығары илими жақтан деле айтылған бұл спиртті қолдану эффективдігі өте эле анча емес. Андан көректі ооруп бейтаптан алыс болуш керек. Егер ооруп қалу белгілері болса, бірінші күнден бастап дарыланыш керек. Узаққа чойып салбай, бір жұма бойы антибиотикті қолдану өрбей, андан эффективдігі дарыларды қолданыш керек.